was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide, lost and lonely. Now you've given me a will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it ride. The world is changing right before your eyes. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I would die for you, climb the highest mountain. Baby, there's nothing I wouldn't do. Now I've found you, there's no more emptiness inside. I see the people, your folks and mine, happy and smiling, and I can hear sweet voices sing, Ave Maria, oh my Lord, this can be.
it be that I'll go on for you? I'll be yours, oh yours, now and forever. I see us now, your hand in mine, your folks and mine, happy and smiling. And I can hear sweet voices singing, Ave Maria, Ave Iua whae tamai moe aroba mui la marie ma oni oni. Tawange ke a whia ia te ki mō tolo a eiki. E kāinga lotu koe aho whakawhiewhia. Ka koe whakatahataha mai ai siasi. Whakatahataha mai ai ongo Famili, pe moe kāinga, pe moe maheni. I he laumarie, ka koe tau whai Katoanga.
I he lau maarie o e lotu, ka kono taritari. Ai tamai o eiki, Otinili, Fisilau, e pehe kia Katherina Havea. Makatuunga he na tari iyo, ki he maa oni ai ui ai otua pe ma akinawa. Tau iheni ai ke tau whakamooni ki he ena iyo. Ka kono whakakaunga a ena mo'ui ki he otua. Ka kono whakasākala me tai. A ena mo'ui whakamari ki he otua. O fie ai, taritari. Whaola mei langi, e moho eiki. A maha ki mo tolu kotoa pē, kuta ua lolo. I ahapani lolo, i hono Tongatapu, Maria tupu Immaculate. Ke tau whaia e Moimoi o e Ouau Tongatapu. E ka sākala meta o e mā Ceremonial. I loto i he ene Katoanga. E koe Moimoi o e Eukarisia. Fia ai ke o Moimoi e misa koen. Otinili, kaunga Katherina, a maa singahi hoa mari mo e Famili kotoa pē. O tau whakatahataha mai houa koeni. Koe mea vai pē ki tau toro. Hinga ngofua pē tau mo ui ke ngahi tō nou ai anga hala. Ka kimua ke tau Moimoi ai Katoanga koeni. Au hanga ke kia te ia pa tau kore. Ai ne whakamore ko uhi pe ka tau tuha pe mo tau pe mo e wheilau koeni. A manaki ke tau whai a hono Moimoi hake. Tawange ke tō mai ke te ki tau tōlu e alo whai o tua mā whimawhi. Mone whakamore ia i e tau ngahi anga hala ka ne ta tākia ki tau tōlu ke mo ui ta e ngata. Ke tau lotu. E tamai e ke hanga i whawhonga hifo ki e hu o kumau whai hakeni. Tuunga iho o tamai o eiki o Otinili, Fisilau. Ka moe kaunanga koeni, Katherina Havea. Ai au ku amanaki ke na hoko koe kakano pe e taha. Iho are tare tapu. Tauange ke lotoi ia te kinaua aho ngahi tapu aki. Pea ke tupure kina i pe a ena fe ofa aki. Mau kore eni a Jesu Kristo koho alo ka koho mau eiki. Koe wholofola uluaki, se nesi waheua.
Pea folofola ai otua, o ikai lelei ki he tangata ke tokotaha. Kau ngā ohi maana hatokoni ke ao moia. Pea ngā ohi e he otua me he kere kere ai whangamanu kotoa pe o e whonua. Pea moe manupuna kehe o e langi. O ne omi ki he tangata ke wakai pe koe haha hingoa tene ai ki ai. Pea ilonga ha hingoa ne ai e he tangata ki he mea mo ui taktaha. Ko hono hingoa ale vaia. Pea whakahingoa e he tangata ai whaahinga manu lalata moe manupuna o e langi, moe whaahinga manu kai vao. Ka ki he tangata na ikai tene ilo hatokoni ke ao moia. Pea whakato e he otua ki he tangata ha mohe mau o ne mohe. Pea na ane unuhi hono hui waka e taha o ne whetongi kakano ke mā opo. Pea koe hui waka na ane to'o me he tangata na e whau aki ia e he otua hawhewhine. O ne omi ki he tangata. Pea pehe e he tangata, koe whai ko e ni koe hui me hoto hui, moe kakano me hoto kakano. E whakahingoa e ni koe whewhine, koe uhi na e to'o ia me he tangata. Ko ia e tukuange e he tangata e ne tamai mo e ne whae, kai pikitai ki hono waifi, pea tena hoko lewa koe kakano pe eta. Koe wholofola tonu ia a eiki. Same whetariaki, same te au whangofulu mawha.
whakatupu kotoa. Whakahaki he tuku I kakai Ho'onga hilawa mea moe huelo langi langi ia ho'opule. Ko he wholofola hono ua, o ku to'o ia, mei he uluaki ko lento, wahe hongo fulu mā tolu, versi 4 ki he fitu. O ku kātaki, wholoa ai ofa, pe o ku anga lelei ia, o ku ikai me heka ai ofa, o ku ikai whea lahi ai ofa, e whakafuafua lahi ia. O ku ikai ke whai ta engali ha mea, o ku ikai ke kumi ene mea a ana. O ku ikai ke ita ngofua, o ku ikai ke mahalo kovi. O ku ikai ke fia I he angahala, ka o ku fia ia I he mooni. O ku ne ufi ai mea kotoa pē, o ku tui ia ki he mea kotoa pē, o ku amanaki ki he ngahi mea kotoa pē, o ku kātaki ai mea kotoa pē. Ko wholofola ia, tonu ia ai eiki. Toka teu ongo o e ongo lelei. Ko ha whekau fo ou, o ku o wat au maa mautolu,
mo fe ofa aki, o hange koe ku ofa i a te ki mo tolu. Tawange ke a whio ia te mo tolu ai eiki. Oe konga e nipa mehe o ngongo lele i tō putapu na e tō i e sione. Sione kono hongo fulumanima o wahe. Nā ku o whai e au ki mautolu, o hangepe ko hono o whai au e he e ku tamai. Mo ui aki e ku ofa ko ia. Ko mo whai e ngahi mea nā ku whekau ke mo whai. Ko mo ui aki ia e ku ofa. He ko e ku whai e ngahi mea na e whekau he e ku tamai keu whai. Ko e ku mo ui aki ia e ne ofa. Ko e ku rea pehe atu ke kakato ho mou fie fia. O hangepe ko e kakato e ku fie fia a aku. Ko e ku whekau eni ki a te mou tolu, mou whe ofo ofani. O hangepe ko e ku ofa i a te mou tolu. Ko e o ngongo lele i tonu ia o e eiki. I taritari e nā whai ane nai. O wha lahi atu ke te mautolu. Lord Severe, vai la. Au mā ki mautolu hono kotoa pe. Tau whakatahataha mai ahon. Nā ku eke ki a Otinili. Pea mo Katherina. E whe malanga. E whakatonga, pe whakasiaina, whe whakapālangi. Nge ke te auna e ki siholo pea Katherina, nge u kei vei ua. Pea koi ai, koi ki wahe te uwhai, e alu lo ua atu pe. Pea ka ikai, e ura ki lere atu, whakapiritania, whakama opo ake whakatonga, pea kone kakato ia. A e ku tokoni, whakaosi i ahoni pe ka ke i hoko atu pe. Kia Otinili, pe pehe kia Katherina, e ahoni. Nā ku kore kia te ki nā ua, ke nā whiri mai e wholofola, ke whai aki e nā mari. He kohono uhinga, e mahu inga a e nā whiri, kohono uhinga he kaito e ngalo ia te ki nā ua, ai wholofola koeni, oku nā whiri, he kou tui pe oku whakapatonu ki a te kinaua. I he ahoni, a pongi, pe whai atu. O tolonga pe o tupua. I ka teuka ki lau maari e ia, o e ngahi wholofola, na e whiri mai, e kinaua, ke whai ai e ki malanga i he ahoni. Today's first reading is taken from the books of Genesis that reminds us that God is the author of marriage and it is indeed sacred. And if your marriage is to remain sacred, God has to be part of it. Jesus in the gospel clearly
tells us that in marriage, man and woman become one. Therefore, let no man or woman separate what God has joined. Our second reading provides great advice for those who are entering a marriage covenant. Indeed, it contains sound advice for all of us to follow in our daily walk of life. It is found in 1 Corinthians chapter 13, one that as we heard, in what is often called the love chapter of the Bible. The love chapter of the Bible. But as beautiful as it is not about romantic love. It's not about eros in Latin. But the love of which St. Paul speaks is of a behavior. We exercise even when up. We do not feel loving or lovable. In verse 4, he says, love is patient and kind. Sometimes you will be stressed out. Sometimes you will be frustrated. Otinili and Katherina, remember, love is patient and kind. Sometimes you might want to give harsh criticism when your spouse does something foolish or hurtful. Remember once more, Otinili and Katherina, love is patient and kind. Again, St. Paul tells us that love is not jealous and boastful. Sometimes we try to make ourselves look better than we really are. We may even criticize our partner to make us feel better about ourselves. Our competitive spirits may get the best of us, and we try to prove that we are better. We are smarter, more professional, more talented than our partner. Such selfish behavior is a marriage will prove to be unproductive, even destructive. May I suggest this afternoon, Otinili and Katherina, an alternative that is much more worthwhile and enjoyable. Be proud of each other, build each other up, learn to praise the unique gifts of your life's partner. St. Paul's again, next advice is to avoid arrogance and rudeness. Paul knows that sometimes we treat those we love with less courtesy even than a stranger. We may take our spouses for granted. Occasionally, we may be rude to them in private. Even worse, we may be rude to them in public. Paul would urge that we strive to treat our spouse with reverence, respect, just like we would want him or her to treat us. St. Paul again
sums up his beautiful descriptions of love with these words: love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. In other words, love never gives up. It hangs in. It holds on. You can count on that. This is the type of love you are to have for one another. Love that can be trusted, because love changes everything. Otinili and Katherina, my prayer for both of you, that you will continue to grow in love. Love for one another, love for God, and love for your neighbor. If you do this, you will not only have a blessed marriage, but you will have a blessed life. Kainga, koe ofa, ai ku talanoa ki ai e Tongatapu I he ahone, ai na ku kamata lawe ki ai, speaks about romantic love, osia, eros, whakalatina, talanoa pe ia ke he ofa aki a talavou pe moe fine mui, very romantic. Koe ofa koe u amanaki ke unu ki ai Otinili, ma Katherina, koe ofa ia o ku mahu inga. Ui whakalatina koe fraternal love, or parental love. Koe ofa, fe ofa aki ai tamai pe moe fae. Pe aku mahu inga ia he koe ni ko nakamata ke whauai a ena moui a kinaua. Koe ofa koe na ku whakamaa opo-opo, pea whakamaa opo-opo ki ai e Paula, I he ulaki Korinto, wahe hongo fulu mātolu, whaa ki he fitu, koe ofa ia, koe tumutumu ia, koe ofa ai otua, I hono kakai, I mamani, whakarea koe akape, pe koe ofa o whaka otua. Otinili ka ngā Katherina, koe ofa ia, e tolonga ia nofo mari. Ka koe tau ofa ke eiki ko tau otua, aki e kotoa o e tau moui a ki tauto. Pe aua ki ai ka koe whekau ia honoa, ka koe tau ofa ki he kāinga, o hangepe koe tau ofa ki a tek tauto. Whamore kau ki talanoa whaka ospe, a usia, kau mā oni, ka noa whoki a Mother Teresa ki he ofa, koe tau ofa pe ka rewa ku tau wongoi o tau mamahi e ofa. Pe ka pau rewa ui kai ke mamahi e ofa ia, pe he e Mother Teresa ia koe lo ia. Koe ofa whakangari pe, koe ofa pe ia ke mamatai, koe ofa pe ke talanoai na aku ofa. Talanoa ia Mother Teresa, ofa pe, ka owarewa pe, o ku ke ngoi, Otinili, Katherina, o ku mamahi ai ofa. O kai koe mamahi e tā. O ku ikai koe mamahi e rea ta e whiunga. O ku ikai koe mamahi e tau whai ai uni mea ikai tā uia, pa moe nofo mari. Koe ofa koe taranoa kei koe mamahi, koe tau mamahi, ta taupe pa moe mamahi ai eiki I he kolosi, ke whakahau ai ofa koia pa mai Kristiane. Ofa hono whakaosi ko fie whakaoski ai ki wahe. Ka koe ofa koe a sesu, talanoa ke a sesu, koe ke ofa pe, ka owarewa pe kua osi e mamahi. Koe uhinga ia ai palomesi ai otua. I he conspiracione wahe tolu ves hongo fulu maono. Pena e ofa pe he ai otua I mamani. Kana ne tuku mai hono alo tofu pe e taha,
ke whakahau mai ai ofa ko ia kia te tautol. Ke osi e mamahi o e angahala. Pe koe ofa ia, o kou fia whaka osi aki, wahe wahe kia ia sesu, ofa ke osi e mamahi. I a honi, tau whaka osi ki ai whakakaukau, pe moi tala noa koeni. O te niri ka maa Katherina, a manaki ke ui ki moua, manaki ke uia ki moua, ke mo mea mai, ke tāpua ki i aho o mo mari. Peka ui ke whakakakato e tāpua ki o e mari, a heu tala noa ki ai e ngahi wholofola koeni, i ho o mo whe tauhi aki. A ho o mo whe ofa aki, a heu tala noa ki ai e ahoni. A ho o mo whe ofa ofani. Koe whakawae lele ia o e mari. Ka koe tau toa mai a hawha ahinga mooni o e mea te fito e ua e tonu, tau whakarea ki ai koe ngahi viri tute. Pea koe viri tute i hono whatongi a, kono tokoni ki tau tolu, kotoa ki tau tokoni, pea whakaivia ki tau tolu, ke ta taki e tau mo ui ki he van. Ta taki e tau mo ui ki he otua. Pea koe laumaria ia o e ofa, laumaria ia e tui, laumaria ia o e amanaki, ka koe tolu ia. Pea tumutumu he viri tute o e tui mba moe amanaki, tumutumu ai a ofa. Kono whakarea taha, o te neri ma mo Katherina, ai e otua ke tumutumu pe ia, he ko ki tau tolu, koe mea ofa pe ki tau tolu. Pea koe ne ofa ia na e ngauhi ai ki tau tolu, iho ona ia tatau. Na e ngauhi ai ki tau tolu, iho ona ia i misi, ke tau i misi, whaka i misi, a e tau mo ui, kia te ia, i he tau rea, i he tau ngā aue, i he tau toonga mo ui whakamari, toonga mo ui whakapahatere, toonga mo ui ai karistiane, ke tumu ai, ai toko taha koe, tene whakaivia, a ki moua, makatuunga iho o mo tokanga kia te ia, tokanga waware kia te ia. O ua e tokanga waware, ki he koloa e mamani, ka tau tokanga waware, ki he lotu, e whakawa e ia, e tumu taha, e nofo Famili, e mo e whiri kua mo whai. Ko e ui na e whai, amanaki ke u whakahoko e ui, te ui a ki moua, iho o mohingoa. Te ui ki moua. Ko e ku whakafofonga ia, a e ui, a e otua, pe maa ki moua, pea ke whakamaa oni a ki moua, pea whekau i ki moua i he ahoni. I he misiona ke mo whakakakato ia. Ko e laumaari e ko ia, e iai e kolosi he whakakakato e misiona. E te mo au ki atunga, te mo tau whehia aki. E te au ki atunga, te mo e iai e ngahi u mea. Ko e kolosi ia, ai ku talanoa ki aia e ki, ko e kolosi o e mamahi, ko hai e talanoa e sesu, ko e tau ofa pe, ki he kolosi, ka tau wikuna, ai pore fita, te mo whehangahangai pe moia, he aho kotoa pe, aho momo ui a ki moua. Ka ngalotu tawangi pe moe lau maari e, o kikai koe osi eni, o whanongo ki ai, koe mari, koe osi, koe mari, koe motu, au pito, mo o, ikai. Kei vare pe, ai au sia pe moe tau kei. Ko koe pe mo au, u ta tuu mai, ke tau kau. I hono langa ai mari, ke ia teki na ua ai mohu amanaki. I he na tui, e na ngā ue, e na ofa, e amanaki. Mo unu mai, o te mo unu mai ke ai ke mau e na mari. Mo unu mai ke langa a e na mari. Pako lau mari e ia, a honi, pako talanoa ia, a maa ki moua, Otinili, au maha Katherina. Whafofonga atu ka te moua, ai kai ngā, siasi, o whakamonu ia, a maa ki moua. Ta wanga pa moe lau mari e, wholofola maa oni ai o tua, kene whaitapu e kina pe, a ki tau tolu. Au hoko atu rewa, ke he Ouau, ahono whakafua kawai, o kina ua, ke sākala meta, o e maa Ceremonial. E Otinili,
Fisilau. Pepeheke a Katherina Havea. Ke mo kātaki o mea hake ki o lunga, ke mo mea mai ki muani, a ki moua o amanaki ke mo tari a sākala meta o e mā Ceremonial. Heke leo lahi ke whanau mā mui. Owen. Si kainga o feina, koeni ko mo mea mai ki he whare taponi, ko wike hanga i he eiki o whakatōpu tapu i ho o mo whe ofa ake, i he ao e whakafofonga o e otua. Ka umā whoki ai hao whangani, ke e mga tuunga i hano whakamā oni i e Sesu Kristo, ai anga o ho mo whe ofo ofani. Ke ane toi tuku mai ai whoki, ha tāpua ki makehe ki a te ki moua, ko hui ke mo malawa i hono fuesia, o ngahi kawenga mamafa o e nofo mari. Pe he whoki mo ha amo tauhi mā oni, ki he whewhua kawa aki, o ku teu ke mo whai. Ke a tuunga pe i homo pāpita iso, a e ne hoko ai, ko e whanau o feina ai o tua. Pe a koi ai, o totonu rewa, ke mo tākitaha, whakaha mai i he a o e otua, ai anga a homo loto takitaha, i he ngahi me ani. E Otinili Fisilau, mo Katherina Havea, koe mo oni, mo e tauata ina ia, o mo loto ta e kouna i ki mo ua e hataha, ke mo mea mai o whai ho o mo mari i he siasini. Ko ia, ko ku loto ia. Patari whataha. Ko ia, ko ku loto, mo ni ia. Peo ku mo loto mo oni koa, ke mo whe ofo o whani pa mo whe tauhi lelei aki, i he loto whe apasia aki o au ki he ngataanga a ho mo mo ui. Ko ia, ko ku loto, mo ni ia. Peo ku mo loto mo oni ke tuku mai ai whanau, e whuaki mai e he eiki ki a te ki mo ua, ke whaipau hono hino i he lao ai otua i he siasini. Ko ia, ko ku loto, mo ni ia. O toki mahino lelei mai lewa, tā ko homo loto mo oni ia ke whai ai area pau, o homo nofo mari, i he ao e otua, pia mohono siasi foki. Pia ko ia, mo whi whakamau aki rewa, homo ongo ni mato matau, pia takitaha whakaha, whakapapau i mai rewa, ho ona ia loto. Ouau, Otinili Oloveti, Junior, Fisilau. Koe mo oni o hoku ia loto, ke umari, mo koe. Katherina Fredrica Finau Havea. Pe aku wau toi whapapau i atu whoki. Mo ku whatongia. Ko hana whakare ke si i koe. Ta tau ai pē ai whainga maarie. Pe whainga tamaki. Pe he whoki i he moi lelei. Pe maha mahaki. Iyo. Te ua whai, mo whaapapai ai pē koe. Ouau, ki ono toku whakamawai, ki taua e mate. Ouau, Katherina Fredrica Finau Havea. Koe mo oni o oku i a loto ke o mali mo koe Otinili Oloveti
Junior Fisilau. Pea oku au toe whakapapau I atu foki mo hoku hotongia ko hono whakaleke si'i koe. Te tau aipe a e whainga malie pe whainga tamaki. Pe he foki I he moi lelei pe mahaki. Io te u ofa I mo pakapapa I ai pe koe. O au ki ano toki pakamawa vae I ki taua e he mate. Tawange ke whakatapu I he eiki ai ongo fo I mama koe ni o ko amanaki ke mo whewhoa ki aki. E koe whamoni pauia ki he wheofo whani. Pa mo whewhua kawa aki nā moto ki whai. Wa whai tamai moe alo. Moe laumarie ma oni oni. Amen. Katherina Fredrica Finau Havea. Ke tali e foi mamani. He koe whakamooni ia ki he eku ofa. Pea mo eku fuakawa. I he wafa o tamai. Mo alo. Mo lau maari e maoni oni. Amen. Otinili Oloveti Junior Fisilau. Ke tali ai foi mamani. He koe whakamaoni ia ki he eku ofa pe mo eku fuakawa. I he huafa o e tamai mo e alo mo e laumalie ma oni oni. Amen. E tainimi ko mohoko rewa ko uai fi te moe huse pani ki soke kakai. Si kai ngau whena ke mo meha ke rewa ki o longa. Ke tau whai rewa lotu hu whaki. O Otinili, pe mo Katherina Fisilau. Ke tau kore rewa ki he tau tamai whakahewa ni hanga hai tāpu aki. Pa mai ongo me ani kouhi ke whai tokonia kina ua e he alo ofa ai otua. Ke whai tāpu e kina ai nofo mari o ku amanaki whai e ongo me ani, e ki e tari mai mua e mau koreni. Ke loto ia i pe ia te kina uani, ai whi ofani mo anga ofa ki he kāinga. Ka hiri o ai ofa ki ho o awhio, e ki e tari mai mua e mau koreni. Ke na whekata ki aki o ka tuunuku ha whaingataa ki ho na ua api. E ki e tari mai mua e mau koreni. Ke na mohuivi ai pe me he sākara me tā kona toki tari. Kouhi ke na whetokoni aki, i ono fuesia ai haamonga o e mari. E ki e tari mai mua e mau koreni.
Ke whaitanga po e kina na no fomari, pia ke monu ia foki hona api. Pia kena tā ki e kina i whakapoto ha whanau tene mea ofa aki ki a te kina ua. Ko hui kena whetauhi aki lelei ai i ho awhio i laloni. Kana toi whakatahai i a te koe, e aho kotoa pe i langina. I a Jesu Kristo, koho alo, ka koho mau eiki. Kata ke o mea hifuki lalo, te tau hoko atu rewa, e tau misa. Eike ko tua ko funi ve sini pak tunga ma foi ta kina ko ko ma Moimoi hakeni ke afiona e ko fua ia ka kawa tangata mo fefine ko to ke kere tawangi ke hoko ia ko me to kon whakalau maari ma mau tolu Eike ko tua ko funi ve sini pak tunga ma foi ta kina ko waini ma Moimoi hakeni ke afiona E koe fua ia e whakaangusia e tangata mo e whewhine ko tōki e fuwaine tawangi ke hoko ia koe mea inu whakalau maari e ma mautolu. Ki mō kore ka inga ko hike hoi fua e whinangala o tua mafi ke he ko whei laulau ni E ko haa mautolu whoki a whei laulau. E kia ke hangai whawhonga hi whamua ke he maungahi mea o whani. Ai a ku amanaki ke mau Moimoi hake i he aho whakawhie whiane. Malu i ange mua aho o tamai o eiki, o Otinili, e he ki ho kaunanga. Katherina, aia kua ke whakatoa putapui e na whi ofa aki i he sākala meta o e mari. Ke tuku ange ki a te kinaua aho o malu i make he whakaeta mai. Jesu Kristo koho alo ka koho mau eiki. Tawange ke awhio ia te ngō tolu ai eiki. Ke hake ho moloto. Ke tau whea a whakawhetai. Ki hei ki ko tau o tua. Mafi mo i tai ngā tā ku mau whailele mau ai pepe me e wheitu kotoa pe. Ke mau whai ha whakawhetai ki he awhiona tūnga ia Jesu Kristo ko mau e iki. Nā ke whakatupu ai kakai o mamani i ho ofa. Ke nau inasi ho mo i whaka o tua. O mau siofia i he ofa whakae hoa mari. Ai ataho o whawhaka o tua. Ko o whai tupu anga e tangata pe mo e whewhine. Ko o wha ahono ui tau mau. Ko o wha ko e whakakakato o ia i he vani. Ko e o wha ai ongo hoa mari. Ai o ku whakatoa putapu i e sākala meta o e mari. Pea ko e sio ata ia aho o whata e ngata. Pea ko ia
whakataha pa moe kau angelo, pa moe kau maoni oni o e langi. Ok mau hiwa whakawiki wiki ai ki he a Fiona, o mau pe maupe. Eike ko koe pe fungani ma oni oni pe ko koe pe foki e tupu anga ma oni oni fua pe pe koe au mau tau tapa ke ni ai ke te koe ke a fei tau lalo whaka ma oni oni e ngahi mea o whani a ki pe hivi o lau maari e ma oni oni ko hui kai hoko ia ko e sino pa mo e tata ho mau eiki ko Jesu Kristo ko mea toko ni pa mo e mea inu whaka lau maari e ma mau tolu ia manaki ke ne tupu ange e ia ki he pe kia na ne to ai ai ma o ne whakawhita, ka mo ne paki pa mo ne oange ki hene kaua konga mo ne pehe, mo to oeni ka mo kai kato ai. Ko hoku sino oeni ai ai tukuange, ko uhi ko ki mo tolu. Ia hiriang e pēnau tau mawha, nā ne tō whoki mo ipu o ne tō e whakawhita. Ka mo ne tō e oange ki hene kaua konga mo ne pehe, mo tō whoki mo eni, pa mo winu kātoa me ai. Ko ipu eni hoku toto, ko e toto ia o e fua kawa fo ou, ai e lau i kuonga pe tae ngata. Pe ai liringi whokia ko hui ko ki mo tolu, pa mo kakai kotoa pe, ka e whakamore more i ai ai anga hala, mo whai eni ko hoku whakamanatu. Ko e misteri eni o e tui. Whakamanatu ai pepe ki apa me te tuho alo pe koe tuunga e mau momoi hakeni ki a Fiona. Ai pahane o e mo ui pa mo e ipu whoki e huhu i tae ngata. I o mau toi whakawhita i whoki ki a te koe ko hia koe a whei tau lalo e a Fiona. Tuku mai ke mau unu atu ke whai ho tau hi i he lotolo tonga hau au eiki. Au mau toi kore mamahi atu whoki ke lotolo toi ai pe i te ki mau tolu ai uo ngataha.
Tunga he ngā ue lau maari e mā oni te ria e sino pa mo e taata au Kristo ai ku amene kina ki mau kau ngā tāri whakataha. E ke hangai whafonga hiwa mua ki hosia si. Ai ku lolotonga ma whola atu he funga mā mani. Ko hui ke tupure kina ai pe ai whi ofani I hono kakai. Pe he ki o mau Tongatapu. Reone hongo fulu mā wha ka tinari mawhi. Whahinga tapu ka mou I fuakawa pe mo ki mau toluni hono katoa. E ke awhi tau lalongi mua ki o mau kāinga koe kunau toki mā lolo pe mo amanaki ki hatoi tuu. E mai kāinga pe ki a fua pe koe hui ke nau māta ai e hulungia aho fofonga. A whi tau lalo mai mua ka teki mau toluni hono kotoa ko hui ke mau kaunga mau ai e mou I tae ngata. Whakataha mo Maria ka whae taha po o ai o tua. Sa ngāto Sosefa ko hono hoa, mo kau apostolo mōnu ia ka mai kau mā oni fuape. Ne nau whakahoi fua e a whiona I laloni. Mo whakawiki ia I koe pe mo tuku koloria ki ho a whio tunga I ho alo ko Jesu Kristo. Koe hui ko Jesu Kristo, whakataha mo ene a whio. Pea tunga whoki a te ia ku whaiha geni ai ki a te koe o tua koe tamai mawhi. Whakataha mo e laumari e mā oni. A langi pa mo e koloria whakau furi. O tae ngata pea tae ngata. Ko tau otua, aki pia e kore koena, e whai hono ako ne kina ki tau tolu ki ai, e o tau whakamo ui. Ei, e mauta mai o kui he vani. Whai ho whinangalo I mamani, wangi e koi ei he vani. Fo aki mahi ahoan, mau mea kai whakaaho. E whamore mau ngahi anga hala. Wangi e koi mau whamore aki nau tau, whai hala mai ki teki mau tau. E au anake, tuku aki mau tolu, mau hingi kia whakatau ere. E kia mau tangi atu ke whakahawhi ki mau tolu me ngahi kovi fua pe, a whei tau lalo ke tōkai pe e merino I he lotonga mau ngahi aho. Pea tunga e toko ni mai aho alo o whātau wangi ke mau nofu tau ata ainai me he anga hala mo e whaingata ai a fua pe. Ka mau nofu tari whaki e pe ke toi haere mai ho mau whakamo ui ko Jesu Kristo. Ei ki Jesu Kristo na ki wholofolangi ki ho kau apostolo o pehe. Ko o atu ma mautolu ai merino, ko haaku ia merino, ko o fuaki atu maa ki mautolu. O wana ke awhiho ke maungahi anga hala, ka ke he tui aho o ekeresia. Pea ke tuku mai mua ma mautolu ai merino, pa mo uowo ngataha ho pure anga. Ai ku ke awhiho pe mo pure ai, o tae ngata, pea tae ngata. Ka wangi ke toka maa wai pe te ki mautolu, ai fie maarie, ai eiki. Fuaki atu rewa, merino a Kristo.
Ko ini ai a kena tua kune fua pa mo ave anga hala mamani manu ia gina o tolu. Whakawhi ke Katoanga alo oi o tua.
kore atu ke hea ngo mea mari ke na mea maimua ki mua tulu tui iai ka te ufuaki lewa e tāpuaki ma kehe pa maa ki naua. I tāpuaki ma kehe pa maa ki naua pa mohona Famili. O tua e ka hou mafi ne ke ngauhi aki e mea fua pe mehe ataloa. Pea hiri ono whakotuu o e fuuni me sini. Pea mo e whakatupu o e tangata. A hou I mis. Na ke toi whinangalo o whape foki. Ke hoko e whewhine ko e tokoni tuu mau o e tangata. Ae o kutuu ngai ai ikai kena ke iua. Kana whakataha I e kakanope e taha. Pea kumahino lelei mai mei ai, ahono tae wha malawa, ke whakatakitaha maanai, ai mea kua os whakahoko o taha. E o tua nā ke whakatoa putapui, ai nofo mari ai kakai karistiane. Pea kua hoko ia ko e tuha mooni o e whiofo o whani, a Kristo mohono siasi. E o tua nā ke whakawhehoko taki ai tangata mo e whewhine, ko hui ke whaitapu e kina ai ai kakai o mamani. Pea na e ikai foki ke more ai tāpua ki ko ia. I he nunua o e fuafua anga hala. Pe koe lo maki. Ke hangai fufonga hifo mua. Ke ono ki ho o kaunanga koe ni. A manaki ke nofo mari. O whakaibia ia aki. Aho o tāpua ki, pea o kumau whakatauange, ke iloa ai pe ia te ia ai ofa, kai a foki, ai merino. Ko hui ke ne lava ai o hiki a manga, ke kau pewhine mā oni koe, o ku whai honau whakawiki a e he tohoi tapu. Ofa ke whalala ai pe kia te ia hono mari, pea ke whakaapa ai mo o whai, pea ke toka manatu ai pe, o ku tuha ai tuunga o kuna iai I he anga o ena nofo I laloni. Pea mo ene whakaamu koe ke mo ui o ku tae ngata io. Pe hange mai ke hange a ena ofa. Koe mea koe na e whai e sesu. Mahono siasi. Koe ngahi tuunga eiki. O ku tuunga a e mautangi mamahi atu. Tawange ke tuumau ai ongo me ani. I he tui mooni, kai a foki ai whakaongo ki ho o ngahi whekau. Io, o whape ke na tauhi mā oni ki he na fua kawa aki, ke na whaka mooni ai Kristo I he ao o e kakai furipe. Pea ne mui pau, ki he ngahi mea o kutuu I ho o nā ia ngorerei. Se Jesu Kristo, koho alo, ka koho mau eiki. Amen. Tau whakatu rewa, ke Ouau e whakamooni, kore atu heongo tawha aki, karaki moa mea mai. Sai motu ki oi. With each passing day,
I know my dreams will never die. He'll see us through to forever. When clouds roll by for you and I. When we are there in the dark, we'll dream above the sun. In the dark, feel the light, warm our hearts, everyone. If we hold on together, I know our dreams will never die. Please see us through to forever. As high soaring fly, the clouds roll by for you. Eiki e tuonga i o wha, kua ke whaki mai ai ke te mautolu e Eukarisiani, ke ne whakawha utaha i ai ki mautolu moho o wha. Pea o hange kua ke whakahoko, a Otinili, Katherina Fisilau, ke na taha i e sa kalameta o e mari, pea na kaunga inasi me he māpe e taha, me he ipu pe e taha, tawange ke ngahui ai kina ua ke na taha, pe he foki, e he whiofa aki mooni. Mau koreni a Jesu Kristo koho alo, ka koho mau eiki. Ma alo lahi atu te mautolu, ma alo ke Famili lo ua, o Christopher, pepe he ke a Fisilau, wha ma alo atu ka te mautolu hono kotoa pe, mau lava mai, ke tau whakamooni whakata, ke sakalameta koeni ko tau wa usia. Ko let ke tau angmua ki pas whakaos, ka mai ango mea mari. Whakaosi au pito, whakaola mei langi, and also your wife to be,
I wish you all the best for the coming week, for your celebration once more. Whakamonu I atu teu Katoanga mahu inga, ki he wike o kuhanga mai. Tawangi muha ki pas, makaala mei langi, ka maa ai. Amalot ke kau hiwa, amalot ke tek motor ko toa pek mau lava mai. Tawangi ke a fio ya tek mo tolu ai eiki. Tawangi ke hifo mai ke tek mo tolu tāpua ki alo whai o tua mafi ko e tamai. Pa moe alo, pa moe lamari e mauni oni. Ke mo wa he fie mari e, pa ke mo ofa pa mo tauhi ai pe ki he eiki. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. Might have taken a long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still growing strong. Still the one I run to, the one that I belong to. It's still the one I want for life. It's still the one that I love, the only one I dream of. It's still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad
God we didn't listen. Look at what we would be missing. They said, I bet they'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. Still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. You're still the one. You're still the one. You're still